Mic test, testing mic. Praise God, hallelujah. Praise God. Praise the Lord, hallelujah. Naimbag nga aldaw yu, amin kakabsat, kablawan kayo ti daytoy nga aldaw, ti napateg nga nagan niya po tayo nga Yesu Kristo. Agyaman tayo kaniya po Diyos, itay ti daytoy nga aldaw, ti panagmaymay sa tayo manen, pagkakadwa tayo manen, itay ti daytoy nga aldaw, tapno no ti Commission for Christ Fellowship. Idanon na kada kayo, dagiti sasao ti Apo, tapnon makapagserbi kami kada kayo ita ti daytoy nga aldaw, ket sapay kuma nga ti Apo, bendisyonan na kayo, mariknayo kuma ti presensya ti Apo, kabayatan na nga adda kayo nga agbuybuya, ken agdengdengeg kada kami ita ti daytoy nga aldaw, kakabsat, sapay kumata adda kayo nga nasalunat, nabalegi, itatangal daw, ket itultuloy kuman ni Apo Diyos, iti kasta nga raramiden na, iti biyag, iti sagtunggal may sa kada tayo, praise God. Agkararag tayo kadi, iti panagpatpatuloy, iti aramid tayo, nasayaat nga, ikumit tayo ken ni Apo Diyos, daytoy nga aramid tayo, iti Apo, managparabor nga Diyos, amami nga nasantuan, Apo, iti daytoy nga aldaw, agyaman kami launay, ta agkakadwa, ken agmaymaysa kami, kadagiti kakabsat itatang, nga agbuybuyak, ken agdagdengeg kada kami ita, dawatek kadikan kaapo Diyos, nga bendisyonam kadida, ipariknam kadi Apo, dayjay kaadam kadakwada, dayjay sagid mo, dayjay presensyam, isu kumaapo Diyos, ti adda kumakadakwada ita, iti daytoy nga aldaw, madaydayaw day tanapatig ganagan mo. Bendisyonam to'y adipen mo nga aramatem, dawatek kadikan kaapo nga aramaten nak, nga kalasugan ti bendisyon itata, tulungan nak kadi Apo Diyos, tapnon agsao ak kadi, kadagiti agkakapateg nga saom, tapnon maawatan kuma, dagiti kakabsat nga nananay, dagiti kayat mo Apo nga idanon, kadakwada ita iti daytoy nga aldaw, madaydayaw day tanapatig ganagan mo. Apo, ikumit nga rod, dagitoy nga aramid mi, agapo itinagan na Jesus nga po mi. Amen. Praise God. Hallelujah. Iti daytoy nga aldaw, kakabsat, iyag ko kada kayo ti may isang tema, wenno mensahe, may isang simple daytoy nga tema, ngem daytoy nga tema itata, nga kayat ko nga idanon kada kayo kakabsat, ket dakkel iti kaipapanan na kadagiti bibiyag tayo, dakkel iti kaipapanan na iti dayjay imayan ni Apo tayo nga Jesus, gapu kada tayo iti sa nga lubungan, isong iti daytoy nga aldaw kakabsat, may isa nga simple ngem mensahe nga napateg daytoy, mensahe nga kasapulan tayo daytoy, mensahe nga masapul nga maadda kada tayo itata nga panawen, kadagitoy maud-udi nga laldaw, iti panawen ti pandemic, iti panawen dagiti adu nga panubok ken kapadasan iti panagbiag, daytoy iti kasapulan tayo, ita iti agdama a panawen tayo kakabsat, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. So, iti daytoy nga bigat, when iti daytoy nga aldaw, iyag ko kada kayo ti mensahe akasto iti panagkunana, adda kada tayo. Praise God, hallelujah. Adda kada tayo. Daytoy nga tema, when mensahe kakabsat,
Ket naala when naadaw iti paset tinasantuan nga surat iti libro ti Matthew chapter 1 Matthew chapter 1 verse 23 ket kastoy ti panagkunana. Agsikugto ti birhen a balasang ipasngay nanto ti maysa a lalaki ket mapanaganan to iti Emmanuel. Akayat nga asawen adda kadatayo ti Dios. Praise God. Hallelujah. So daytoy kakabsat nga mensahe ti Apo kadatayo itata ket dayjay kunana kadatayo itatay ti daytoy nga aldaw ket adda kadatayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Daytoy sao nga adda kadatayo kakabsat ket nagtaod naggapo daytoy nga sao iti Apo. Naggapu ken ni Apo Dios daytoy nga mensahe kakabsat. Isu nga akayat na nga iparik na kadatayo, kayat na nga ipakita kadatayo nga ti Dios ket ay ayaten na tayo. Ti Dios ket ay ayaten na ka. Apay ngamin gaputa napateg ka kenkwana. No nagdengeg kayo ti mensahe ni Pastor Rudy itatay, ti mensahe na ket na isingsingayan, special ka, madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Ket daytoy nga mensahe kakabsat, maysa nga mensahe nga napateg tayo iti sangwanan ni Apo Dios. Apay ngamin gaputak saan na kayat nga ti tao mapukaw. Kayat na nga ti tao ket maadaan iti biag. Praise the Lord. Ti mensahe kada kayo iti Domingo ket dayjay biag nga agdanayon wenno dayjay biag nga nawadwad. So iti daytoy nga aldaw kabsat ipakpakita na kada tayo nga ti tao ket napateg iti sangwanan ni Apo Dios. Apay nga napateg gaputa pinarswana tayo ti Apo, inikkan na tayo ti biag. Saan lang nga biag tinted na kada tayo iti dayto agdama no diket di addanto pay ti biag nga ited na kalpasan dayto nga biag madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Ngem kabayatan namet nga datayo iti daytoy nga biag. Kabayatan na nga agdaldalyasat tayo iti daytoy lubong abagbibiyagan tayo. Kakabsat, masapul nga adda kasapulan tayo iti Dios nga adda kada tayo. Madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Ulitek kadi, kasapulan tayo ni Apo Dios nga adda kada tayo. Isong iti daytoy nga aldaw kakabsat, aduda dagiti bersikulo nga pakaipunganayan, pakaigapuan daytoy nga mensahe nga adda kada tayo, dagiti ibasak kada kayo nga sasao ti Apo. Adda makita yo kakabsat nga adda dagiti bersikulo nga iyag ko kada kayo nga sao ti Apo nga maibatay dayjay kadda iti Apo kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ni Apo Jesus kabsat, idi mayanak ni Apo tayo ng Jesus, ibagana iti teksto tayo, nga mapanaganan to iti Emmanuel, akayat na kasawen, adda kada tayo iti Diyos, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ni Apo Jesus ket naawagan iti Jesus. Agsipud ta, isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Madaydayaw tinapateg na nagan ti Apo. Ipasngay nanto iti maysa nga lalaki ket panaganam to iti Jesus. Madaydayaw ti Apo. Panaganam to iti Jesus. Agsipud ta, isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Dayta kakabsat iti sao ti Apo
nga masapul ang maamuan tayo itatangal daw no siya sino dayay adda kada tayo ket dayay adda kada tayo ket iso ni apo tayo nga Jesus nga iso ti Emmanuel madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Jesus tinagan na ngem ditoy inawagan na iti Emmanuel naawagan iti Emmanuel agayat nga sawen adda kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti apo adda kada tayo adda may sa anakaskas daaw alinaon ti Biblia wenno ti sao ti apo kakabsat isu nga kitaan tayo iti daytoy nga aldaw no anya daytoy nakaskas daaw nga linaon ti paset ti nasantuan nga surat tinakaskas daaw alinaon ken saritaen ti nasantuan nga surat ket dayjay sao nga ti Dios adda kada tayo wenno dayjay Emmanuel madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo dayjay Emmanuel ti Dios ket adda kada tayo isu nga iti daytoy nga aldaw kakabsat kitaen tayo kadi daytoy sao nga ti Dios ket adda kada tayo ti Dios ket adda kada tayo ti Emmanuel wenno ti Dios ket adda kada tayo kakabsat ket aging gana asaan nga nayanak aging gana asaan anayanak iti Emmanuel wenno ti Dios ket adda kada tayo ket awan daytoy nga Emmanuel ngem gaputan na iyanak nga adda daytoy nga Emmanuel babeen iti pannakayanak na iti birhen nga kakabsat wenno ti maysa a babae madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo ket isu na ket isu ti Emmanuel madaydayaw ti apo isu ti Emmanuel isu nga ni apo tayo nga Jesus ket isu ti nagbalin ang mangisalakan kada tayo ti rason no apay nga inawagan da ni Jesus kakabsat ti rason no apay nga inawagan da ni apo tayo nga Jesus gaputa isu ti mangisalakan kada tayo isu ti adda kada tayo madaydayaw iti apo isu ti adda kada tayo dahito iti kinapudno abay papan ka ni Jesus ngay may abim mabadi iti daga may sa anakakaskas daaw daytoy nga inaramid iti Dios iti sa kalubungan nga daytoy ti masapul ang maamuan tayo ita iti daytoy ngal daw kakabsat nga ni apo tayo nga Jesus kat imay ditoy rabaw iti daga tapnon iti kasta ket nagbalin nga tao ket nagbalin nga isu ti inaramat iti Dios nga mangisalakan kada tayo tapnon iti kasta ket maisalakan tayo inaramat na daytoy nga maysang ngarangtay ni apo tayo nga Jesus inaramat iti Dios ni apo tayo nga Jesus nga maysang ngarangtay tapnon iti kasta ket makalasat tayo makapagna tayo amapan iti ama tayo nga nailangitan apay ngamin gapu ngamin ta naiyadayo tayo napukaw tayo nadadael ti biag tayo naisina ken ni apo Dios gapu ngamin iti basol kakabsat isu nga inaramat na inted na ti anak na nga ni apo tayo nga Jesus isu nga celebraran tayo lagipen tayo dayay pannakayanak na iti daytoy nga bulan madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo isu nga agyaman tayo kakabsat iti dayay nabaknang ken napateg nga sa uti apo kada tayo ta inaramat na daytoy nga adda kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo daytoy ti kinapudno may mapan kaniya po tayo nga Jesus isu nga imay bimmaba dito'y daga ket daytoy kat nakakaskas daaw nga inaramid ken inted ti apo daytoy kada tayo nga absat iti Hebreo kapitulo 2 versikulo 9 kunana makita tayo ket di ni Jesus anaaramid anabababa ngem dagiti angheles iti apagbiit at tiyempo apagbiit lang at tiyempo daytoy nga nabababa ni apo tayo nga Jesus ngem iti kadagiti angheles kakabsat
agtultuloy tayo, tapnon babaen iti parabor ti Diyos, mapadasan na ti matay, maipaay kadagiti amin nga tattao. Isu nga, iti lahing apagbiit agundaway, iti pagbiit lahing apanawen, wenno tiyempo kabsat, nabababa ni Apo tayo ng Jesus, ngem kadagiti aneles, ngamin kayat ni Apo Diyos nga, inparik na kayat ti Apo nga ipakita kada tayo, nga ni Apo tayo ng Jesus, kat nagbalin nga tao, kat nagipada kada tayo kakabsat, madaydayaw iti Apo, tapnon iti kastaket, napadasan na iti mata, mapadasan na iti matay, saan lang amatay, napadasan na iti nayanak, natay, ken na ipangato, tapnon makita tayo, daytoy nga inaramid ni Apo Diyos. Kat daytoy nga adda ken ni Apo tayo nga Jesus, napadasan na pay, daye parabor, iti Apo, iti panagbiag na, kabayatan na, nga naglasat, ken nagbiag, dito'y rabaw, iti taga, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ket daytoy ang napasamak ken naaramid. Ken Apo tayo nga Jesus kakabsat, ket parabor ken kinaimbag iti Apo ken kuana. Isu nga makita tayo, ang nabalangatan ni Apo tayo nga Jesus, iti dayag ken dayaw, gapu iti sinagaban na, iti ipapatay na, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo kakabsat. Dayag, the gloria, iti Apo, kabsat kat na ibalangat kan kuana, madaydayaw tinapateg ganagan ini Apo Diyos. Iso anya ti kayat asawen, ti adda kada tayo ti Diyos. Anya ti kayat asawen, ti adda kada tayo iti Diyos. Nasaya at amaamuan tayo, at ti Diyos kat adda kada tayo, kabsat. Nasaya at amaamuan tayo, nga ti Diyos kat adda kada tayo. Kaya't nga asawen, adaken kuana iti pan nakabalin. Amuna amin, adaken kuana ti bileg ken pan nakabalin. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga, dayjay ti kayat nga sawen, dayjay adda kada tayo ni Apo Diyos. Ket no, awan ti Apo kabsat, nga adda kada tayo, hantayo nga marik na, dayjay pan nakabalin na, hantayo nga marik na, dayjay bileg na, ngem gaput adda ken kuana ti pannakabalin, amuna amin, adda kadagiti isu amin. Isu nga, di tayo mapilaw kabsat, nga sa di naman nga ayan tayo, nga lugar, ti Diyos adda ijay, kada tayo madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Dito Isaias Kapitulo 55, Isaias chapter 55 verse 8, kunana, kunati Apo, ti panunot ko saan akas iti panunot yo, ket ti aramid ko saan akas kadagiti aramid yo, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Makita tayo ditoy, dayjay bileg ken pannakabalin iti Apo kabsat, nga adda kada tayo, dayjay bileg ken pannakabalin iti Dios, nga adda kada tayo, kunana, ti panunot ko, saan akas iti panunot yo, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Tano kumano, dayjay panunot tayo, ket isumet iti panunot ni Apo Diyos. Kabsat, awan ti bileg, ken pannakabalin ken kuana. Ngem gaputad na isingsingayan, dayjay bileg, ken pannakabalin ken kuana, sabali dagjay panpanunot na, sabali dagjay plano na, ket dagjay plano na kakabsat, ket naimbag makapasayaat kada tayo, kadagiti panagbiag tayo. Numampay no tayo, dagiti panpanunot tayo, no duma, sanda nga pag-iso, sanda nga nasayaat, makayaw-awan, panakapukaw, panakadadael, no duma, dagiti panpanunot tayo. Ngem dagiti panpanunot ni Apo Diyos, kat panpanunot nga binig, nga makapaimbag kada tayo. Dagiti panpanunot ni Apo Diyos, kat panpanunot nga mangidalan kada tayo, mangiturong kada tayo, kadagiti nasaya at apagnaan tayo, pagdalanan tayo, kadagiti panagbiag tayo kakabsat, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputa,
Sa di numan nga ayan tayo, sa di numan dagiti trabahuan tayo, sa di numan apapanan tayo, iti Diyos ket adda ijay. Ti Diyos ket adda kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket daytoy tinakakaskas daaw, apan nakabalin, ngar aramidan ni Apo Diyos kada tayo, iti inaldaw-aldaw. Kakabsat, iti inaldaw-aldaw. Daytoy ti makitkita tayo, daytoy ti marikrik na tayo, sa di numan nga ayan tayo, anyaman dagiti trabahuan tayo, anyaman dagiti aramidan tayo, ti Diyos ket addat ijay. Madaydayaw iti Apo. Iti tiyempo no daduma, nga adda dagiti gundaway, nga mapukaw tayo, mayaw-awan tayo, kakabsat kadagiti panagbiag tayo. Ti Diyos adda ijay. Kaya't naka, nga maiturong iti nasaysaya at apakaiturungam. Kaya't na anasaya at dayay pagnaam. Isu nga kunak ita, iti daytoy ngal daw. Ti sao ti Apo kunan at ti panunot ko, saan akas iti panunot yo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Nangat nga do ken nasaysaya at dayay panunot ni Apo Diyos kadag iti panagbiag tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. May sapaset, ti sao ti Apo itatay, nga dinakamat ni Pastor Rodi, ijay Psalms chapter 8, verse 4, kabsat, kunana anya ayat ti tao, kunana ijay. Ti tao, kunana, tao laeng, kunana, ngem panpanunutem, isut as asikaswem, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu tao tayo laeng, numampay tao tayo laeng, iti sangwanan ti Apo, ngem datayo dagiti asikaswen kan panpanunuten ni Apo Diyos anasaya at akan kanayon, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga iti daytoy panawen iti pandemic kabsat. Awan tayo kadagiti uneg dagiti churches, adda tayo kadagiti uneg dagiti pagtaingan tayo. Ngem ammuyo kadi nga ti kaaddayo kadagiti uneg dagiti pagtaingan nyo ni Apo Diyos ket ipagpakita na kada kayo nga isuna ket adda kada kayo. Kayat na nga saan na kayat amapukaw kayo. Kayat na nga idanon iti sauna kada kayo, babaen kadagiti online, madaydayaw iti Apo, babaen kadagiti YouTube, nga aramaten, iti Diyos tapnon maamuan nyo laeng, iti sao ni Apo Diyos. Isu nga iti daytoy apanawen ti pandemic kabsat, makita yu kuma, mapanunot yu kuma, nga ti Diyos adda kada kayo, ket daytoy akaawan tayo, kaawan nyo kadagiti uneg, dagiti pagdaydayawan, masapul kuma nga ipatagyo, dayay kaadda iti Apo, kada kayo, babeen, kadagiti panagdengegyo, kadagiti mensahe, iti panakaidanon iti online, kadagiti sasao ti Apo, panakaidanon ti sao ti Diyos, kada kayo, gundawayan nyo daytoy, nga gundaway, kadagitoy nga laldaw, tapnon mapabilag kayo, mapatibker kayo, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo, kat agdiaman tayo launay, tadda dagitoy nga pamuspusan ni Apo Diyos, tapnon maamuan tayo kan maidanon laeng, dagiti sasaw iti Apo, kadagiti biyag, yu madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kabsat. Isu ako na dito, kat ti aramid ko, saan akas kadagiti aramid yu, ti aramid tayo kabsat nula duma, saan da nga nasayaat, saan da nga naimbag, ngem dagi aramid ni Apo Diyos kat binig akan kanayon, makaimbag ken ka, makapasayaat kada tayo, kadagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ti Diyos ited na iti tao, tapnon maamuan na ti Diyos nga adda kada tayo. Ti Diyos inted na kada tayo kabsat, tapnon maamuan tayo ti Diyos nga adda kada tayo. Aramid kapitulo 17 verse 27. Aramid chapter 17 verse 27. Kunana ditoy, inaramid na daytoy, tapnon sa pulanda ti Diyos, bareng no masarakan da,
bayat ti panagar-arikap da, amang birok ken kuana, nupay kasta, saan nga adayo ti Diyos? Makita tayo kabsat, saan nga adayo ti Diyos? Iti uray siya sino man kada kayo, madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Tilaing masapul itatanga panawen, ti pandemic, dahil kaawan tayo, kadit uneg, dagdi pagdaydayawan, kabsat, masapul nga sapulan tayo ni Apo Diyos. Kasano awagas, iti panang sapul tayo, ken ni Apo Diyos. Kabsat, kasano awagas, iti panang sapul tayo iti Apo, panagbasa tayo ti sauna, panagdengeg tayo kadagiti sa una, panagkarkararag tayo, dahil ito laeng ti pamuspusan tayo, tapnon aramidan tayo. May sapay, nga panangsapul tayo ken ni Apo Diyos. Kabsat, kadagiti panagbiag tayo, dahil panagkankanta tayo, kadagiti kankanta apagdaydayaw ken ni Apo Diyos. Saan lang ang panagkankanta, kadagiti kankanta apagdayaw ti Apo, panagdengeg tayo, kadagiti kankanta nga nailangitan, madaydayaw ni Apo Diyos. Dagitoy dagiti pakalukatan, dagiti panpanunod tayo, kabsat, kadagiti panagbiag tayo data, iti panangsapul tayo ken ni Apo Diyos. Panangsapul tayo ken ni Apo Diyos. Kanot daodi nga panagdengeg mo ti sao ti Apo. Kaano ti maudi nga panagkankantam nga nagdaydayaw ken ni Apo Diyos. Kaano ti naudi nga nagdengeg ka kadagiti kankanta nga nailangitan wenno na Diyosan. Kaano ti naudi a panagkararag mo. Iti daytoy ngal daw sa pulam ni Apo Diyos. Sa pulam iti Apo. Tapnon agdengeg ka, basaem, agkararag ka, agkanta ka, kadagiti kankanta nga Diyosan. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Isu nga kunana dito no sapulan tayo ti Apo kunana, saan nga dayo ti Diyos? Iti uray si asino man kada kayo. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Saan nga umadayo ti Diyos, iti uray sa dinuma, iti uray si asino man kada katayo, madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Awan pilpilyan ni Apo Diyos. Kapsat awan ti pilpilyan ni Apo Diyos. Tilaeng masapul sa pulem iti Apo. Ket ti panang sapul mo iti Apo addaken ka. Praise God. Hallelujah. Madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Ti personal nga level ni Apo Diyos kapsat, kung nakita tayo, awan ti pilpilyan na ni Apo Diyos. Ti Diyos ket adda kadagiti amin amamati. Ti Diyos adda kadagiti amin amamati. His Holy Spirit indwell in us. Adda kada tayo. Ti Espiritu ti Diyos kakabsat ket adda kada tayo. Agtaeng kada tayo. Isu nga, dahito ti nakasaysayaat ken ni Apo Diyos. Daytoy iti nakasaysayaat ken ni Apo Diyos. Adda kada tayo. Adda kada tayo. Daytoy tikitain tayo. Asiaan nat itatta. Daytoy panagtaeng iti Apo kada tayo. Ket maaramid. Daytoy laeng kadagiti nayanak anabalbaliwan. Ti panagtaeng kabsat. Daytoy kaadda iti Apo kada tayo ket addalaeng kadagiti nayanak nga nabalbaliwan. Madaydayaw tinapatig nga naganti Apo. Daytoy kaabsat iti naisingsingayan ken ni Apo Dios. Daytoy iti naisingsingayan when special ken ni Apo Dios dagiti anak na. Ket no datayo dagiti anak iti Apo masapul nga rod nga agtaeng tayo ken kuana. Iti Juan kapitulo 3. Juan kapitulo 3 versikulo 3 kunana ditoy. Ibagak ken ka ti pudno kinuna na Jesus. Awan ti makakita iti pagarian ti Dios. Malaksid no mayanak manen. Madaydayaw ti napateg ganagan iti Apo kabsat. Isu nga ti panagtaeng iti Apo kada tayo masapul nga mayanak tayo nga mabalbaliwan. Masapul ti makunkuna nga born again. Anya kadi ngamin aya daytoy born again. Daytoy born again may sakadi nga relihiyon, may sakadi nga organisasyon, daytoy
Tano ko na tayo ken agsaludsod dahil sa duma kada tayo ket ibaga tayo ken ibagayo no duma. Anya ti relihiyon mo. Munayo nga alis to nga ibagayo born again. Ngem dayta pa nang ibagayo nga born again kayo. Pudpudno ka di daytoy nga nayanak kayo nga nabalbaliwan. Dahil makon ko na nga born again kapsat ket panakabalbaliw. Panakabalbaliw ti biyag. Ugali, aramid, panunot, basta dahil ti biyag tayon. Kapsat masapul nga mabalbaliwan dagiti wagas, dagiti panagbiag tayo ket masapul a mabalbaliwan tayon. Isu nga no damagenda kada kayo, damagenda kada tayo. Ibaga tayo ti kinapudno kuma. Ket no ibaga tayo ti kinapudno, isu kuma ti makita ken maaramid kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw ti napateg ngaragan iti Apo. Isu nga ni Nicodemo napan idi ken ni Apo tayo nga Jesus. Napan idi ken ni Apo Jesus. Napan nagsaludsod. No anya ti aramidan na. Tapnon makastrek iti pagarian iti Dios. Ket kinunana ni Apo Jesus ken ni Nicodemo, masapul ken ka ti mayanak ang mabalbaliwan. Ket no awan ken ka ti panakayanak ang mabalbaliwan, saan mo to ang makita iti pagarian iti Dios. Madaydayaw ti napateg nganagan iti Apo. Isu nga masapul tayo amin. Masapul tayo amin. Ti panakayanak ang mabalbaliwan, madaydayaw ti napateg nganagan iti Apo. Kakabsat masapul na mayanak tayo ang mabalbaliwan. Praise God. Hallelujah. Dahil ti panakayanak ang mabalbaliwan kat napateg. Daytoy iti biyag tayo nga na espirituan. Kabsat. Napateg daytoy iti biyag tayo nga na espirituan. Ket no adda daytoy panakayanak ang mabalbaliwan, hantayo nga agdudwa. Hantayo nga agdudwa. Adda ti Diyos kada tayo. Praise God. Adda ti Diyos kada tayo. Isu nga, dayjay kaadda na kada tayo kaabsat, nakakaskas daaw. Pero ti aramiden ni Apo Diyos kadagiti bibiyag tayo. Praise God. Isu nga, kuna na dito ibagak ken katipudno kinuna na Jesus. Awan makakita iti pagarian iti Diyos. Malaksid numayanak manen. Makita niyo dito kakabsat sa una ditoy nga ibagak ken katipudno. Ibagak ken katipudno. Daytoy katpudno asao ti Apo daytoy. Ket no saan nyo nga awaten, no saan tayo nga denggen daytoy akinapudno nga gapu ken ni Apo Dios kakabsat awan ti Dios ken ka awan ti Dios kada tayo. Ngem no denggen tayo daytoy nga ibagbaga iti Apo apudno kada tayo. Kunana ditoy nga awan ti makakita iti pagarian iti Dios malaksid no mayanak manen. Isu nga denggen tayo daytoy, aramiden tayo daytoy nga ibagbaga iti Apo kada tayo akinapudno. Tapnon adda iti Dios kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Dito Juan kapitulo 5 bersikulo 12. Binasak manen kada kayo daytoy iti Domingo. Ket ulitek manen daytoy asao ti Apo kakabsat. Juan kapitulo 5 bersikulo 12 kunana, ti tao apagtaengan ti anak agtaengmet ken kuana ti biag. Ti saan apagtaengan ti anak ti Dios, saan met nga agtaeng ken kuana iti biag. So, no saan tayo agtaeng ken kuana kakabsat kayat nangasawen nga awan kada tayo iti Dios kadag iti biyag tayo. Isu nga, no kasapulan tayo iti nga adda iti Diyos, akan kanayon, kadag iti biyag tayo, masapul nga agtaeng tayo ken kuana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Masapul nga agtaeng tayo ken kuana, agyan tayo ken kuana, kakabsat, isu nga, ni Pablo, ibagana ditoy, kakabsat nga ni Kristo, ison iti agbiag ken kuana. Galatia chapter 2 verse 20 kunana, iti kasta saanen asyak ti agbiag no dikat di Kristo ti agbiag kanyak madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo.
Kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak ama ipay iti pamati, iti anak iti Diyos anagayat kanyak, ket mangted iti biag na gapu kanyak. Praise God, hallelujah. So makita tayo dito ay kabsat, nga niapu tayo nga Kristo, isu ti kaimbagan, nga agtaeng, ken agbiag, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Isu nga, iti dayto yung aldaw, ang subli tayo kadi dito ay, Juan Kapitulo 4, Juan Kapitulo 4, John chapter 14, verse 23. John chapter 14, verse 23. Kuna na dito ti agayat kanyak, tungpalan nanto dagiti saok, insungbat ni Jesus. Ayatan to ni amak, ket siyak, ken ti ama, umay kamto agtaeng ken kuana, madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. Umay kaminto agtaeng ken kuana. Praise God. Hallelujah. Isu nga, kayat tayo kumanga agtaeng. I-welcome ti apo kadagiti biag tayo kakabsat kadagito yung alal daw. Isu nga, niya pa asus kunak manen, sarsaritaen na daye panagtaeng naken ka. Sarsaritaen na daye panagtaeng naken ka. Ket daye panagtaeng na kunak manen, i-welcome tayo kuma, pastreken tayo kuma. Kadagiti puso kan bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. Nudadumat malipatan tayo dayjay imayan na. Nudaduma malipatan tayo dayjay imayan ni apo tayo nga Jesus. Iti isang alubungan. Nudaduma malipatan tayo. Aglalo itata nga panawen iti pandemic kabsat. Iti dayto iti bulan iti panakayanak, panang celebrar tayo, iti panakayanak, niya po tayo ng Jesus. Malipatan tayo, no? Daya imayan na. Daya imayan na. Tipan panunutan tayo, no, iti dayto nga Christmas, tipan panunutan tayo, no anya ti maisagana tayo, no anya ti regalo tayo, no anya ti maawat tayo, no ano ti papanan tayo, no ano ti pagpasyaran tayo, dagito'y panunot tayo. Isong na duma, malipatan tayo, daya imayan, niya po tayo nga Jesus. Tip kunak manen, ulitek manen, ti panunutan tayo, daya paggastusan nyo, kapsat, daya maisagana yun, no anyan to, daya may regalo yun, maitad yun, kanda dumapay. Dagito'y panunutan tayo, no duma, iti daytoy panawen, iti Paskwa, kakabsat. Ngam iti daytoy nga aldaw, at na kumamay sa apan panunutan tayo, ken kalikagguman tayo, iti daytoy, dayi kaadda kuma, iti apo, nga agtaeng, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw, tinapateg, nganagan iti apo. Isu nga ulitek manen, dayi panagkunan ni Apostol Pablo, di Galatia chapter 2 verse 20, kabsat, iti kasta saanan asyak iti agbiag. Saanan asyak ti agbiag. No dikat ni Kristo ti agbiag kanyak. Praise God. Ni Kristo ti agbiag kanyak. No kasano ti panagbiag ko itan. Agbiagak ama ipaay iti pamati. Iti anak iti Diyos anagayat kanyak. Dayay panagayat iti Diyos kada tayo. Isukuman iti pagtaengan tayo. Gaputa inted na iti biag na. Gapuken ka, gapukanyak, gapu kada tayo kakabsat. Isu nga, dito Galatia chapter 3, verse 5, kunana, inted ti Diyos ti Espiritu na, ket agaramid ti milagro kada kayo, aramidan na kadi daytoy gaputa, tungpalan nyo ti panurot tilinteg, gaputa dumngeg, ken mamati kayo iti ebanghelyo. Agsublita, kitain tayo anasaya at daytoy, Galatia chapter 3, verse 5, kapsat, kunana, inted ti Diyos ti Espiritu na, adang kadatayo ti Espiritu na, ket kunana, dahi kaadana kadatayo, kapsat, agar aramid, kadagiti milagro, agar aramid, kadagiti nakaskas daaw, kadagiti biyag tayo. Siguro, ti kayat tayo, amakita, ang milagro, no daduma, kadagiti biyag tayo, dahi tarigagay tayo, nga awan pa'y kada tayo. Ngam may sa abanag, tinakaskas daaw, ken milagro, nga aramidan ni Apo Diyos ken ka, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kabsat, ket deta, anges nga daken ka, iti tunggal, minuto, when iti tunggal, kanito,
iti tunggal agpitik dayta pusom, dayta ti milagro nga aramidan ni Apo Diyos kan ka, madaydayaw tinapatay ganagan ti Apo, dayta ti nakakaskas daaw nga aramidan kan itited ni Apo Diyos kan ka, isong agyaman tayo taadda iti Diyos kada tayo madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo, kasapulan tayo iti Emmanuel, kada iti biyag tayo, dayjay kaadda na kada tayo kapsat, gaputano agsardengan ti pitik ti puso tayo, matay tayo, mapukaw tayon kakapsat, iso nga aramidan na daytoy ang nakakaskas daaw kada iti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo, masapulaeng dumngeg ka ti sao ti Apo, paidalan ka kenkwana, ket da panangidalan ti Apo kenkwana kunatay kuma, wen Apo paidalan akken ka, wen Apo dumngeg akken ka, wen Apo sisasagana ak, sumrek ka iti pusok, agbiag kan iti biag ko, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Praise God, hallelujah. Galatia chapter 3 verse 26 and 27, kunana ditoy, anak na kayo, amin ti Diyos, babaen iti pamati, gapu iti panak ti may sayo kan ni Kristo Jesus, madaydayaw ti Apo, anak na kayo amin ti Diyos, iti pamati, gapu iti panakikay sa tayo, kan ni Kristo Jesus. Iso nga, kakabsat, masapul ang magipagmaymay sa tayo, masapul nga makikooperasyon tayo met, ken ni Apo Dios, ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo, isu nga agda kada tayo, madaydayaw ti Apo, anya ti pagkaikooperasyonan tayo, anya ti panaki, maysaan tayo kenkwana, dumngeg tayo kenkwana, agtaing ka tayo kenkwana, agbiag tayo kenkwana, agkararag tayo, itad tayo ti biag tayo kenkwana, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Verse 27, kunana ditoy, nabunyagan kayo iti panakipagmaysayo ken ni Kristo, ket iti kasta inkawesyo a mismo ni Kristo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, nabunyagan kayo, anya dayjay panakabunyag tayo kapsat, dayjay kaadda ni Apo tayo nga Hesus Kristo, kadagiti biag tayo, praise God, dayjay kaadda ni Apo tayo nga Hesus Kristo, daytoy iti panakabunyag tayo, daytoy iti tapnon iti kastaket makipagmaymaysa tayo kenkwana, kat ikawas tayo meten ni Apo tayo nga Jesus, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ti Dios kat isu ti permanente akawes tayo, kakabsat, isu ti permanente, isu ti adda nga kawes tayo, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo, dahil ti kawes tayo itatang adda kadagiti magbagi tayo, madamdama agsukat tayo, intunubigat agsukat tayo, kakabsat, ngem ni Apo tayo nga Jesus, nga iso ti kawes tayo, hantayo kuma nga suksuktan isuna, hantayo kuma nga isuksukat isuna, kakabsat, kunatayo kuma Apo Jesus, sika iti kawes ko, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, ket no isu ti kawas tayo, kabsat, bayan tayo, nga isuna ti agbiagen, isunan iti mangiturayan, kadag iti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, kabsat, isunan ti permanent, akawes tayo, hantayo nga suksukatan, ni Apo tayo nga Jesus, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, daytoy tinapateg kada tayo. Tapnon enti kasta, dahito ito ti pases tayo, nga sumrek, iti pagarian ni Apo Dios kakabsat, gabuta iso dahito iti adda kada tayo. Numapan tayo kada iti naduma-duma, naluglugar weno nasyon kakabsat. Anya ti umuna, nga isagana tayo, nagawid tayo kumajay Pilipinas, when numapan kayo kuma ijay Australia, mapan kayo ijay Canada, mapan kayo ijay Israel, when nagdumapay nga nasyon, anya ti umuna nga isagana yo, han nga dayjay arwaten nyo, ti umuna nga isagana yo, ken kitain nyo, no adda iti passport yo, kakabsat, no adda ti passport yo, kat no awan ti passport,
handa tayo apastreken, iti lugar apapanan tayo. Isu nga kastamet, kadagiti panagbiag tayo, masapul nga ti pasport tayo kapsat, nga po tayo nga Jesus, madaydayaw tinapateg nga naganti apo, daytoy kumati isagana tayo, daytoy kumati adda, nga masapul nga adda kada tayo, ni apo tayo nga Jesus, isu ti pasport tayo, isu nga inton no, sumrek tayo ti pagarian, ni apo Diyos, kapsat, ti adda kumakada tayo kat ni apo tayo nga Jesus, madaydayaw tinapateg nga naganti apo, dayapan na kayanak, anabalbaliwan, madaydayaw ti apo, gaput addan ni apo tayo nga Jesus, kadagiti bibiyag tayon. Kakabsat, hallelujah, madaydayaw iti apo, kakabsat, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga, dito Galatia chapter 5 verse 25. Galatia chapter 5 verse 25. Kunana dito nga inikan na kayo ti espiritu ti biag. Masapul nga iturayan na met ti biag tayo. Praise God. Ulitek kadi, kapsat, inikan na tayo. Iso, dahito yan, dahito kung nakitatayan nga, adda kada tayo. Iso nga, ni Apo Diyos, no adda kada tayo, ikan na tayo ti espiritu ti biag. Masapul nga iturayan na meten, dagiti biag tayo, praise God. Kumusta kayo kakabsat, iti dahito yung aldaw? Addan kadat kayo, iti Diyos kadagiti biagyo, masapul meten nga, paiturayan tayong kenkwana, praise God, hallelujah. So, tibiyag tayo kung makakabsat, masapul nga agbiag tayo iti espiritu, ket makipagna tayo iti espiritu, makipagna tayo, kanya po tayo nga asus, daya addan kada tayo. Isu nga ti Diyos, kabsat bukbuklan na, iti persona, iti Diyos Ama, iti Diyos Anak, ken Diyos Espiritu, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ket dagitoy, nga talo a persona, isuda kumat ti agtaeng kadagiti mayanak anabalbaliwan, kadagiti nayanak anabalbaliwan, dagiti persona ti Diyos, iti Diyos Ama, iti Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo, isu kumat ti adda kada tayong agtaeng, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Matthew chapter 28 verse 20. Matthew 28 verse 20. Kunana ditoy, ket isuro yu ida ngagtungpal kadagiti amin nga inbilin ko kada kayo. So makita yo kakabsat daytoy sa unga kada kayo. Inbilin ko kada kayo. Isu nga datayo nga anak iti Dios, datayo amamatikan kuana, datayo nga agtataeng kan kuana, aday iti inbilin iti Apo tapno nagtungpal tayo ken kuana. Isu nga kuna ibilin ko kada kayo. Ibilin ko kada kayo. Anya dati ibilin ni Apo Dios nga adda kada tayo kakabsat. Laglagi penyo nga adda akto. Adda akto. So makita yun kakabsat. Laglagi penyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo. Praise God. Hallelujah. Daytoy tinagdakkel agundaway nga adda kada tayo kakabsat. Daytoy ti naisingsingayan. Daytoy tinapateg nga adda kada tayo. Dahito iti awan kadagiti saan pa ramatikan ni Apo Diyos. Dahito iti awan kadakwada. May kapis dahito iti agundaway. Kabsat. Isu nga masursuro kuma dagiti tattao itatta. Nga awaten ni Apo tayo nga sus. Isu aman nubot ken mangisalakan kadagiti biagda. Masapul amayanak da kuma amabalbaliwan. Isu nga kunana dito. Laglagi penyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo. Praise God. Aging gana iti panungpalan ti lubong. Aging gana iti panungpalan iti lubong. Isu nga, Matthew chapter 28 verse 20, isuro na kada tayo, agtungpal tayo kada iti bilbilin ni Apo kakabsat. Isu nga, anya pailat aramidan tayo. Iti daytoy apanawen, iti pandemic, kakabsat. Masapulan nga, agtungpal kayon. Kada iti sasaw ti Apo, masapul nga denggan tayo. Iti sa uni Apo Diyos, nagsaya at dahito ibagbaga na kada tayo, isu ako na laglagi penyo, nga adda akto, nga ganayon kada kayo, aging gana iti panungpalan iti lubong, aging gana nga umay na tayo alaen, ni Apo tayo nga Jesus, kunana, adda akto, akan kanayon kada kayo, praise God, hallelujah, anya palaing iti, pangisukatan tayo kan ni Apo Diyos,
Anya pa lang ti sabali asapulan tayo. Sapulan tayon, daytoy, nga agnanayon, nga Diyos, nga adda kada tayo, akan kanayon, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kabsat. Iso nga, ni Apo tayo nga sus, dahito iti title ni Apo tayo nga sus, dahito Emmanuel, akayat na asawen, God with us, ti Diyos, adda kada tayo. Imay na sus dito lubong, kat iso kat imay anapudno, dahito Diyos, nga adda kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputa, iti Diyos kat adda kada tayo, kapsat, amo tayo kumaasan na tayo nga, san tayo nga isinsina isuna, san tayo nga isuksukat isuna. Roma, Kapitulo 8, versikulo 38 ken 39, kunana ditoy, awan duwa-duwa, nga awan ti makaisina kada tayo, awan ti makaisina kada tayo. Ti ayat na, ti patay wenno ti biag, dagiti angheles, wenno dagiti sabali ana ilangitan, ngagturay, wenno pan nakabalin. Ti agdamaman, wenno ti masakbayan. Verse 39, ti kangatuan alawang man, wenno ti kangatuan adaga, awan pulos, iti sa nga parswaan, ti makaisina kada tayo, iti ayat, iti Diyos. Ako kwa tayo, gapu ken ni Kristo, Jesus, nga apo tayo, manaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Makita tayo dito'y kabsat, dagito'y talo nga kada tayo, wenno dua nga sao dito'y, dito'y verse 38, kunana dito'y kada tayo, kunana inulit naman yan, dito'y verse 39, kada tayo dito'y, iso nga awan kuma ti makaisina kada tayo, praise God, gaputa, kukuha na tayo ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kukuha na tayo ni Apo Diyos. Personal property nakan ni Apo Diyos. Kukuha na kan ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Dayto ti mangipanpaneknek kada tayo itata iti daytoy ngal daw. Ti kadda ti Diyos kada tayo. Ipanamnaman na amaaramid tayo. Dayay pagayatan na. Madaydayaw ti Apo, ipanamnaman na dayjay pagayatan na kat maaramid tayo. Umuna Korinto Kapitulo 20, umuna Korinto chapter 22 verse 18 kan 19. Kunana ditoy, adda kada kayo ti Dios, adda kada kayo ti Apo a Dios yo, ket pinaraburan na kayo ti talna, itilikmot yo, pinagballeginak amang parmek kada ti tao nga agnaed dito'y daga. Ita addan iti babaen titurayo ken tituray iti Apo. Magita tayo dito verse 18 kapsat nga adda kada kayo. Dahil sa nga adda kada kayo. Si asino dahil adda kada tayo. Si asino dahil adda kada tayo kapsat. Niya po tayo nga Jesus. Dahil Emmanuel. Niya po nga adda kada tayo kapsat. Iso nga kunana dito, pinaraburan na kayo itital na, itilikmot nyo. Iso nga, iti tayo ito'y panawen, iti pandemic kapsat, duma, agdanag tayo, ag problema tayo, mariribukan tayo. Iti tayo ito'y nga panawen ti pandemic. Kim amuyo ka di, ti sao ti Apo kunana, pinaraburan na kayo tital na, itilikmot nyo. Iso nga, lawlawan na tayo, when inaladan na tayo, dahil Diyos nga da kada tayo, itital na, kada itilawlaw tayo. Tapnon awan ti anyaman, nga dumdumteng a problema, anyaman nga sakit, anyaman nga kapadasan, kada itibiyag tayo. Apa nga amin? Gaputa, ited ni Apo Diyos kada tayo itital na, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ikana tayo tital na, uray no mariribukan tayo, uray no madanagan tayo, kunana ti Apo, at daak kada kayo. Praise God. Han kayon to nga panawan, han kayon to nga baybayan. Praise God, hallelujah. Iso nga, kunana dito pinagbaleginak amang parmek. Iso nga, pagbalegyan na tayo ti Apo amang parmek, kadag ti anyaman, adumteng, asuot, problema, kapadasan, sakit. Kapsat, parmekan tayo dagitoy. Kadag iti panagbiag tayo. Verse 19, kunana,
agserbi kayo nga rod iti Apo, dahito itilaglagipan tayo. Daytoy itilaglagipan tayo kabsat. Agserbi kayo nga rod iti Apo, a Diyos yu, iti amin a puso kan kararwayo, madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Agserbi kayo iti amin a puso kan kararwayo. Irugiyon a bangunan ti templo, apakaidayawan ti Apo tapnon maikabil iti uneg, iti lakasan ti tulag ti Apo. Ken dagiti amin asat nasagraduan nga alikamen a maaramat a pagdaydayaw ken kuana. Daytoy tinapateg itatta a panawen. Daytoy tinapateg itat kadagitoy nga alaldaw kakabsat panagserbe tayo ken ni Apo Dios. Panagserbe tayo ti Apo. Panangitad tayo ti gundaway tayo ken ni Apo Dios. Hallelujah. Isu nga iti daytoy aldaw kunana irugiyon abangunan ti templo ti Apo. Irugiyon abangunan ti templo apakaidayawan ti Apo. Praise God. Hallelujah. Isu nga iti daytoy aldaw kakabsat. Padaseman nga bangunan iti templo apakadayawan ni Apo Dios iti biyag mo itata. Hallelujah. Hallelujah. Oh God. Madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka. Kakabsat, ay-ayaten na ka ti Apo. Masapol nga ramidem iti biyag mo nga bangunan daya templo ti Dios. Amom kadi nga sikat ti templo iti Apo nga ginatang na iti napateg nga dara ni Apo tayo nga Jesus. Sikat ti templo ti Apo. Isu nga masapol nga bangunan daya templo ti Dios. Daya templo ti Dios kat adda ijay ti sauna. Daya templo ti Dios kat adda ijay ti kinadalos. Daya templo ti Dios nga adda kakabsat kat biyag nga awan ti pakapilawan na biyag nga adda ti presensya ti Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Isu nga bangunam ti templo ti Dios. Bangunam daya templo ti Apo. Dita posom, dita biyag mo. Dahil kuma at tinapatag nga bangunam itata. Ti kaadda ti Dios kada tayo, mapagbalegyan tayo ti buteng. Ken saan apan nakapnek, saan dagiti pagragsakan. Dito yung Hebreo Kapitulo 3, Hebreo Kapitulo 3, versikulo 5 kunana, di kay agagom ti kwarta, mapnek kayo kuman ti adda kada kayo. Kinuna ti Dios, di kanto panawan, di kanto baybayan, madaydayaw ti Apo. Praise God. Hallelujah. Kakabsat, kadagito yung aral daw, mapnek tayo kumang kadagiti addan kada tayo. Ti importante, tinapatag kadagito yan, mood-odin nga aral daw, dahi kadda tayo ti Apo. Di panangisagana tayo, ti biyag tayo. Praise God. Ti kadda ti Diyos kada tayo, ti kadda ti Diyos kada tayo, kat nga kukuana, kakabsat, kat dayay, biyag tayo kuma, itad tayo kan kuana. Kitahin tayo ka dito, ito'y umuna Juan. Umuna nga Juan, Kapitulo 4, versikulo 4, kunana, ngem kukuana kayo, praise God, ngem kukuana kayo ti Diyos. Anak ko, kat naparmek yun, dagiti sinan propeta, agsipod ta, nabilbilag ti espiritu nga adda kada kayo. Ngem ti espiritu nga adda kadagiti tagalubong. Praise God. Dahito'y kunak itatayan kapsat. Datayo kat personal property na tayo ni Apo Diyos. Datayo dagiti kukuha na. Isu nga kunana, ngem kukuha na kayo ti Diyos. Kukuha na kayo ti Diyos. Anak kukuha na. Isu nga, no kayat nga sa, no ibagana, dahito'y nga anak ko, kayat nga sa wen, kukuha na ka ti Apo. Anak na ka ti Apo. Praise God. Kat naparmek yun kunana. Dagiti sinan propeta,
agsipod ta, nabilbileg, ti espiritu nga adda kada kayo, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo, nabilbileg da espiritu nga adda kada tayo, kakabsat, iso nga, no nabilbileg da espiritu kada tayo, gaputa adda ngamin, iti Diyos kada tayo, iso nga nabilag tayo, kabsat. Iso nga ti Diyos kat inaramat na ni Apo tayo nga Asus, nga naisingsingayan ang nagbalin nga tao, tapnon maisalakan iti tao, praise God, tapnon maisalakan tayo, nagbalin nga Emmanuel, nga adda kada tayo, tapnon isut ng rescue kada tayo, isut ng isalakan kada tayo, isut ng isubli kada tayo, dahil napukaw a relasyon tayo ken ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, napukaw idi, dahil relasyon tayo ken ni Apo Diyos, ngam inaramat na ti anak na nga bugbugtong, nga ni Apo tayo nga sus, tapnon iti kasta, kat isalakan na tayo, tapnon iti kasta, kat maisubli, dahil relasyon tayo ken ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, iso iti daytoy, ngal daw, no adda ti kasayaatan, no adda ti best nga parte kakabsat iti Christmas kadag iti panagbiag tayo nga maawat tayo ket dadya presensya iti Apo nga adda kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo, tinapateg kuma nga maawat tayo adda kada tayo kakabsat, dadya presensya iti Dios nga adda kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputa dadya presensya ti Apo kada tayo kat napateg. Kat daytoy kumati saan amapukaw. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat. Daytoy kumati kailalaan tayo. Nga saan nga mapukaw. Dahil iso kumat agnanayon nga maadda kada tayo. Iso ako na agnanayon nga daak tu kada kayo. Daytoy din sa ni Apo Diyos kakabsat. Iso nga ti kasapulan tayo itata, dahil presensya ni Apo Diyos nga da kadag iti biyag tayo. Ti kaipapanan iti Paskwa, ti kaipapanan iti Christmas, kakabsat ket God love us. When no, God with us. Dahil kaadda iti Apo kada tayo. Dahito iti kaipapanan ti Paskwa, dahito iti kaipapanan ti imayan ni Apo tayo nga Jesus kada tayo, dayjay kaadana kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Natay gapu kada tayo, ket dayjay papatay na gapu kada tayo, magipagbiag tayo met kankwana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga kakabsat, asidegen iti yaay. Panangalan ni Apo tayo nga Jesus kada tayo. Asidegen ti ay na. Hantayong ammo, no kaano dayta, awan ti makaammo, no kaano dayta panagsubli ni Apo tayo nga Jesus. Ngem ipaneknek ken ipakita na, ti sao ti Apo nga asidegen iti ay na. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Asidegen iti iyaay na. Iso nga niya po tayo nga Jesus in karina, punasan nanto dagiti lulwa, awanton ti patay, awanton ti ladingit, awanton ti sangsangit, awanton ti ut-ut, agsipod ta, limabasen dagitoy, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, tilangin en urayan tayo, kapsat, dayay great, reunion, nagurayan kada tayo ijay langit, tapnon umay na tayo alaenen, umay na tayo alaenen, dagiti ginatang na iti napateg nga dara ni Apo tayo nga Jesus, kapsat, dandanin. Tapnon, ipangato na tayon, kat mapantayon, iti pagarian ti Apo. Saan nga ditoy, iti agnanayon na pagtaingan tayo. Saan nga ditoy, iti agnanayon apagyanan tayo, kakabsat. Urayan tayo. Kat nulang kumamabalin, inton madamdama, when uray itatan, umay kuman. Tapnon umay na tayo alaenen. Ngem, aguray tayo laeng. Urayan tayo laeng. Dahil aldaw ti Apo ngayain na. Ngem ti panamnaman na umayak. Agsubliak. Tapnon umay kayo alaen. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo.
agnanayon ton nga da kada kayo. Praise God, hallelujah. Kakabsat, iti dayto yung aldaw. Sapay kumanga ti Apo, adda kada tayo. Sapay kumanga ti Diyos, adda kada kayo. Kadagiti uneg dagiti pagtengan nyo, kadagiti uneg dagiti pamilyayo. Sapay kuma, nga ti Diyos, adda kada tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Iti dayto yung aldaw, sapay kuma, nga ti isang kabasit, nga mensahe, nga naiyag ko kada kayo iti dayto yung aldaw, mensahe nga da, kay papanan na, kadagiti biyag tayo, nga ti Diyos, adda kada tayo. Hallelujah. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Agkararag tayo kadi kakabsan. O God, madaydayaw ta napateg ganagan mo, Apo. Dagiti saom, o Diyos, na idanon. Babeen iti Facebook. Babeen iti YouTube. Bayaman ka di Lord, nga dagiti saom, anagagan, dagiti kakabsat. Dinanon na kumaka, dagiti kaungan, dagiti puso. Dinanon na kumaapo Diyos. Dagiti panpanunot da. Nga sika, o Diyos, kat adak kayo kada kami. Agyaman kami, Lord, dahil ti panangit na Diyo, ti anak yo, bugbugtong nga na puming Jesus. Iso nga nagbalin nga Emmanuel, agyaman kami, Apo. Lord, dawatek kadikan ka, kararag ko, Apo. Nga bendisyonam kadi, dagdi ka kapsat ka nagdengeg. Sapay kadi, Apo Diyos, nga patib kerem ida, pabilgem ida. Tulungam kadi da, amaming nga lang ita. Kat numan kadi adda, dagdi ka kapsat. Nagdengdengeg kada kami itata. Nga daan iti sakit. Dawatek kadikan ka, Apo Diyos, ngayon nat mo kadi, dahil taban nakabalin nga imam kan kuha, nagat sa gidam kadi, gaputin nagan niya po mga Jesus. Agasam kadi, dahil takakabsat, Lord. Pagaramid ka ti milagro kan kuha na. Madaydayaw, dahil tanapatig nganagan mo. Bendisyonam kadi, Apo Diyos, uray pa, dahil manadingitan, liwliwaem kadi da. Tulungam kadi da, Apo Diyos. Madaydayaw dahil tanapatig nganagan mo. Imbagam ka dagiti sa Apo Diyos. Iti dahil ito aldaw. Nga si kayo, Apo, adda kayo kada kami. Madaydayaw tinapatig nganagan ti Apo. Agyaman kami, Apo, agyaman kami. Dawatik kadi o Diyos nga ti dahil ito aldaw. Kadagiti panagbiag da kadi Apo. Bangunan da kumati may sangat templo kadagiti uneg, dagiti pagtainganda, kadagiti uneg, dagiti pamilyada, kadagiti uneg, ti puso da, Apo Diyos, adak mabangon kuma, dayat templo, apagdaydayawan, templo, nga ti saom adayjay, templo nga panagkankanta nga radyosan adayjay, templo nga ti panagkararag adayjay, dayta kuma, Apo Diyos, iti mabangon, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan, dagiti kakabsat, itatangag dengdengeg, kada kami, madaydayaw tanapateg nganagan mo, Diyos, madaydayaw ka. Sapay kumaapo, Diyos, nga, sanda ka kumanga isuksukat, no di kat di, salimat mitanda kumani apo ni Jesus, kadagiti bibiyag da, kat daytoy kumaapo Diyos ti mangipaneknek ken mangipakita nga agtalin na edda kadagiti biyagda ket sikan kumaapo ti agbiagan kadagiti biyagda madaydayaw dahi tanapateg nganagan mo. Bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami, Apo. Sapay kadi o Diyos nga yadayom kadi kada kami, Apo Diyos, dagiti anyaman asaksakit, kat awan kumaapo, dagiti dumdumteng asakit, kadagiti magbagimi, gaputinagan ni Apo mga Asus, pagariyem kadi Apo, paadaem kadi kadagiti magbagimi, dagiti nabaknang asalon at kada kami, dagiti balegi nga kada kami, iti naldawal daw,
Madaydayaw dayta na pateg nga nagan mo. Madaydayaw dayta na pateg nga nagan mo. Lord, i-bless mo ti sagtunggal may sa kami. Bendisyon am da mensahem apo. Ngenyeg mo kada kami. Iti dayto yung aldaw. Kat aramidan mi kumakan pagtulnugan mi kumati sa om. Madaydayaw ka apo, madaydayaw ka. Apo, kukwam ti so amin adayaw, glory kan panagyaman. Iti dayto yung aldaw. Amay gapu tinagan na Jesus nga po mi. Dawatan mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God.